Bana sih ndak. Terus. Woi, urang Parak Limau, ginyaklah dulu. Caleg tibo Datuak Rajo di langik di ateh bumi. Eh, caleg, caleg tibo, caleg tibo. Woi, ma, ma, ma. Ma. Ah, yang tibo, ah, yang tibo. Ha? Ngumpul, ngumpul lu, ngumpul lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tok, tok, duduk dulu, tok. Ko, hasil perkebunannyo yang menonjol, Pak? Kalau di siko, limau nan kuaik gunanyo, Pak. Oh. Jadi limau ko kama dijua, Pak? Lai menguntungkan untuk petani, Pak? Yo, kalau kini, Pak, yo ndak, Pak. Toke-toke nan untungnyo, Pak. Iko ke, jeruk Gunuang Omeh ke, Pak, ah. Yo mantap bona rasonyo, Pak. Yo bona manih bona, Pak. Limau ke lah sampai ka Istana Negara bagai ke, Pak. Lah manginyam bagai SBY ke, Pak. Wih, mantap, eh. Kalau model iko perlu dikembangkan ko. Berarti limau ko lah kualitas ekspor ko ndak? Iyo, Pak. Awak caliak lah limau yang masak tu, lai manih indaknyo. Iyolah, caliak lah dek Pak. Nah. Caliak lah, Pak. Ah, wah, caliak lah, Pak. Wah, ha. Ko alun yang supernyo ko lai, Pak. Yang di bawah tu masih banyak lai, Pak. Tapi caliak lah, Pak, iko. Eh, ndak betul itu caro manennyo doh, Pak. Pakai guntiang lai, Pak. Ah, ndak betul itu. Ah, guntiang tadi mah. Ah, ko, ko, guntiang, Pak, Pak, Pak. Jan buah. Jam 5 yang cako lu, Pak. Ah, jadi. Eh, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, sirah ni isinyo. Tu manih yo. Itulah baekspor dulu, Pak. Limau dulu, Pak. Batang ko banyak yang merah-merah, Pak. Tapi siap dipanen ko, Pak. Wah, siap dipanen mambiru-mambiru jo tu, Pak. Batang ko, ah. Jadi, apak-apak mungkin lah tahu kedatangan ambo ka siko, tujuan ambo manganyo. Namo ambo apak-apak lah pado tahu sadonyo. Ambo banamo Rajo di Langik di ateh bumi. Ha, jadi apak-apak, ambo di siko kini mancalonkan diri, alah tadaftar sabagai calon gubernur dari Partai Rumus Ajaib atau Partai Raja nomor 87. Nomor bara, Pak? 87. 87. Jadi, sia nan ka apak piliah bisuak calon gubernur nomor bara? 87. Wah, sia namonyo? Datuak Rajo Langik di ateh bumi. Ah. Jadi, apak-apak, setelah ambo caliak dari hasil pertanian apak ko, yo perlu kito kembangkan. Jadi, tujuan ambo di siko, setelah jadi gubernur nanti, adalah untuk mensejahterakan petani. Ya, Pak, ya. Ha, nan partamo, harago dari hasil tani kito maha. Ya. Pupuak kito bali murah. Sagalo perlengkapan pertanian ado subsidi dari pemerintah, khususnyo nanti ambo sebagai gubernur. Lai setuju apak-apak? Lai. Sia nan kito pilih ah? 87. Nah, itunyo apak-apak. Dari kito untuk kito. Ha, tengok dah, Pak, ah. Tengok bantuak jalan ko kampuang kami, ndak tolong di pemerintah dah, Pak, dah. Iko jauah kampuang ka ateh lai? Ndak jauah dah, Pak. Ndak jauah, yo? Ndak, Pak. Anggaran 6 kilo lah, Pak. Bararti alun ado disentuh pemerintah sampai ka dalam lai? Alun lah, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, apak-apak duduak, ambo togak. Rancak kito samo-samo duduak. Baru kito bahas selanjutnyo, nak. Jadi, ambo kamari dibaok dek si Dandi. Ambo, tujuan ambo kamari mancaliak kampuang-kampuang daerah-daerah tertinggal. Untuk salanjuiknyo, ambo maju untuak gubernur. Ambo dari Partai Abu, Angin Ribut, nomor urut 69, akan membangun kampuang daerah-daerah terpencil melalui pembangunan jalan. Ambo dokter hewan Komarudin Kasur. Yo, Pak. Ah, ingek-ingek bisuak di nomor urut 69. Nomor bara? 69. Jadi awak angkek tangan 69, menang, menang, menang lah. 69. Menang, menang, menang. Menang. Yo, iko. Oh, iyo. Baiklah. Ha, ndak ado janji lah. Pak. Selanjutnya, Centang. Apak Centang. Pak. Oi, gay. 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 Pakai. 69, 69. Terakhir, penentuan.